Қайырлы күн, құрметті TMTV каналын қараушы яқын достар. Шоу біздің бұл шығарылышында бүгін бір қонақ та шақырылмады. Чүнки мен оның бірісін де шақырып тұрмадым. Бүгінгі тапшыруны біз TMTV каналының яңа сезонына бағыштап алдық. Қайсы артистер нелер басқара, нинди тапшырулар болашақ? Ғылымды алғанда яңа сезонда TMTV каналында нинди яңалықтар күтеді, нинди яңа тапшырулар бар, барысы турында да бейне-бейне сөйлерміз. Шушы шоубыздың шығарылышында. Қарамай қалма, екшәмбе кешкі сағат 6 шоубыз мен Әбрей Қабриев бұрана.